Pai ni phain ko raner ke phanjang lang so stan karbi ang long kole salong suri hini rain ko rage thomaning kana pharman pining pressure social meet amai kapang ni sayamo tengben por phai ke prachite ma por pen pining suri hini rain ko rage thomaning kan pen HS first year la pen DTC first semester chari usumar to phan ke denga maya long aluhi sar po man pe KEC EM IC High Education Richard of Beach Tongdun Lapen Bogojan Education Block Chairman Sardili Be Atuma Phan Cheng Mori Pranso Arkipen Karbi Gorkha ki kan hai hui pen si tenglo bang so phi stan Karbi anglong college student atum pen ki deng alun jumesen alun parjusi mai pang chenglo stan Karbi anglong college principal Dr. Anil Chandra Das kachipahim phu amaya long KEC Education EM Richard of Be ke jai ke than bang la pen charlio somara tumang bong misen nangji than bang atum ta apora teng pen lo tha nangji la pen charlio somara tum ta than bang atum ake thana teng pen chari dun pami nangji ke bang jarni Karbi anglong angkang a college pen ke menai college anong nam ke wan thekja phan bor inangji charlio somara tum mesen ing thirjir aot chipin deng pensi charli dun pemi nangji Jongsi chari pami me pulote pierthe akang tinga sonlo nangli jongsi chari thekser pulote rat pangri chokamar rire pin penta kapre asai penta kaya long kereng dunjia phan akisung avelo laso pen non aki mi charlio somaratum mesen chari dun peme nangjipu hai hui than teka rat pangri pen thekser kachari atuma phan ason son akera pipa jerpon news text report time news tifu non Karbi anglong guno softa non October tipro ni kundi po a date fix pelang so tadu po is na pen asam along pen samagraha pen kidi po so guno softa duji por vitamin itum Karbi anglong pen sami kapori po kamatha po lokacharili na kata me CM sir kamatha paprang phiji Karbi itum kami literacy na education na educated na kamatha pen kamoni penojok 11 blocks a chairman pathipon naso 11 blocks a chairman atung jate je school LP school pen chenglok up to college level an panela indang dinglong ko hala that school along bench desk ka pen chenglok school ahem ka pen chenglok alang tung ka si report itu na pan ko nili pan ko nili pa question sa pa tilong ko jate je education na hin ke pa fikire ti ka kasi itum CM sara dreams along kamatha along sirap situ dun kasi din pa sampai alang ni pana kiro la division mane board chairman block wise report ke Pakistan education na hin kelat ke itum Dr. Tuliram Rongha CM Karbi ngo to mas council alang ni kamatha dan that is a education reformation ke wan thiki pan mission 2025 of country kuma tapembo tapen itum body pensi non duke HSLC result ani 75% eta demo tapen west ka demo na 60% long